Avant nous manger des gaz à patio, et si l'autre nous doit manger. Si quoi pas capture président, premier ministre président mourir. Si quoi dit tout à fait, tout bagage sous contrôle. Je dis à Tico pas mon rapport pour la nation. Et puis si quoi à l'aise, il a fait du monde, ça veut dire que je avec des familles. Je avec des races, je dis à ces familles. Mesdames et messieurs, partisans Jovenel Moïse fait un corps sous Claude Joseph, eh bien, rete là, nous avons une image, en dedans vidéo d'information ça, eh bien, nous songez, époque, Jovenel Moïse te mouria, Claude Joseph, première déclaration de fait, il était premier ministre à l'époque, te dit tout bagage sous contrôle, eh bien, jusqu'à présent, peuple là, pour qu'on joigne, qui est-ce qui est mangé président Jovenel Moïse? Eh bien, je dis à la partisan Jovenel yo et Jovenelissio ensemble avec l'autre monde qui c'est haïtien qui pas mais que la mort Jovenel passé inaperçu, eh bien, fait rage sous Claude Joseph. En pile cas l'autre était là nous gagne son image par rater en rien dans vidéo d'information ça c'est gros gourmet qui pété et dans la report au prince. Eh bien, j'aime dire nous bagay la continuer compliqué et pour ti messieurs vivant mieux dans capitale là bien que nèg yo a fait et des faits mais gon parti et que la police continue à mener une opération pour capable déraciner ti vagabond pied blanc ça qui pensait ka empêcher population vaquer à occupation en de ça n'a tourner pour Claude Joseph parce qu'il y a son image pas rater rien dans vidéo ça. Mesdames et messieurs, la société alerte rouge pour villa d'accueil. Coup d'état sous coup d'état, c'est information ça qui prend la rue. Villa d'accueil entouré à policiers. Nous pral saisi tande information ça. Coup d'état pour qui est-ce? C'est pour Fridjan, président CPTA, président actuel conseil présidentiel là. Mesdames et messieurs, des blosailles pété en dans CPTA. Nous pral tande causer, nous pral tande détails. C'est gros courri. Normil Rameau mette pied la terre, qui sa dossier coup d'état ça y est en dans pays a, rale tiches baou, tout policier mobilisé en urgence. Rapidement, nous pral tande information ça, c'est une information que nous pas doué rater, c'est une nouvelle qui fait tomber villa d'accueil entouré, coup d'état, qui sa information y est, rale tiches baou, en autant de détails. Dans le moment où on a parlé là, si quelqu'un qui a arrivé devant villa d'accueil là, ou après que Normil Rameau, voyez toute unité honnête, madame, monsieur. Devant villa d'accueil là, maintenant tout. Dans le moment où on a parlé là, Normil Rameau, voyez, sur demande de Fridjan, qui dit Normil Rameau que, gon coup d'état qu'a planifié contre lui. Ok? Fridjan relève Normil Rameau. Ça y a quelques minutes. Il dit Normil Rameau, bon coup d'état qu'a planifié contre lui, liberté de sécurité. Normil Rameau, on a parlé là, voyez toute unité nette de la police là, dans villa d'accueil. Madame, oui, monsieur. Elle sécurise Pour le président de sécurité. Ah oui, elle sécurise. Ok? Alik Didier Fils-Aimé, fait que son trélé Normil Rameau dans téléphone. Normil Rameau pas prendre téléphone non. Mario André Soir, le secrétaire d'État à la sécurité publique, fait créer le Normil Rameau dans le téléphone. Normil Rameau pas prendre téléphone. Matin débat. Donc, on dit que, bah, ça, on nous regarde comment on a fini aujourd'hui, là. Bonne nouvelle, ben là, oui. Regardez, ah, attendez, bien matin. C'est matin débat, d'où? Ah, mais, voyez tout partout devant Villa d'accueil là pour la regarder. Tenez, mon frère. Parce que, gon conférence pour le couvrir, je dis, Attendez, Père Martin. Non, mais deux fêtes, Père Martin. Écoutez. Débat. Oui, mais Père Martin là tout, deux fêtes. Fridjan a raison. Si Fridjan au courant que, et lettre là, li pratiquement, li figure sur les réseaux sociaux, on nous garde lettre là ensemble, madame, monsieur, pour nous ça qui dit dans lettre là, madame, monsieur. Ok? Lecture. Port-au-Prince le 23 juin 2025, à monsieur Fritz Alphonse Jean, coordonnateur du conseil présidentiel de transition, ancien bureau, objet, rappel du respect strict du quorum réglementaire du CPT. Monsieur le coordonnateur, nous, les conseillers présidents, sous-signés, vous présentons nos compliments et profitons de l'occasion pour vous rappeler ce qui suit.
l'article 11.1 du décret du 27 mai 2024 portant organisation et fonctionnement du CPT dispose que le coordonnateur du CPT, accompagné des autres membres, préside le Conseil des ministres. Cependant, en vertu de l'article 15.1 du dit décret, le Conseil présidentiel de transition ne peut décider valablement que si au moins 5 de ses membres votants sont présents. De plus, l'article 21 combiné avec le point 4.i de la résolution du 7 mai 2024 exige la présence d'une majorité qualifiée de 5 sur 7 pour la prise des grandes décisions. Or, il n'est pas de décision plus importante pour l'État que celle prise en Conseil des ministres. Sur ce, il vous est enjoint, monsieur le coordonnateur, d'œuvrer au respect strict et obligatoire de ce quorum réglementaire pour toute séance du Conseil des ministres afin d'éviter que les décisions prises en cette illustre assemblée ne soient entachées d'irrégularité et ne demeurent nulles et sans effet. Recevoir monsieur le coordonnateur l'expression de nos salutations les plus cordiales et patriotique. Smith Augustin, président, Louis Gilles est président, et Emmanuel Vertil est président, et bien, vous voyez le conforme, by Regina Abraham, Fouinel Joseph, Edgar Leblanc, l'autre conseiller. Mais ça va aller, madame, monsieur. Maintenant, et la lettre, c'est lui-même qui a affiché, madame, monsieur, donc, sur le cas de votre débat. Maintenant, bien, maintenant, tout. Qui ça va passer? On garde pour nous. Qui signe le loupo? Qui est? Smith Augustin, Emmanuel Vertil, Louis Gilles, c'est eux-mêmes qui signent la lettre là. Il aura appelé Fritz Jean Allode comme président du CPT. Et président Fritz Jean, il prend ça comme une menace de coup d'État. Selon Fritz Jean, son coup d'État, monsieur Vlebali, et de fait, il y a une proposition de résolution qui t'est qu'à mettre ces conseillers ensemble pour être capable de révoquer Fritz Jean. Fritz Jean lui-même, dans ce moment-là, il dit, sa pièce, il est le président, il est directeur général de la police, eh bien, dans ce moment-là, il demandait Rambo sécurité parce qu'il dit que y a bali coup d'État. Et ça fait maintenant, dit nous, Martin, elle m'a commencé l'émission à débat. Louko! Pierre Martin. Bon bagay, moi vive, m'a tout expliquer. On a le. Ouais, on est président, nous prenons nèg, Henri Christophe, négo cap nous met président, gen négo cap qui gen doit, fla. Mais gen équipe, Frigé président. Louko pour ça. L'on est coordonnateur. Puis gros cortège, c'est qui même Bali. Parce que c'est le président. Parce que c'est le président. Le président. Gestion bagay. Qui ça conseille de bagay? Lorsque coordonnateur n'a pas signé, c'est un coup à faire. Parce que c'est le président. C'est clair. Ali, parce que c'est le président. C'est le président. Le président. Donc, on a pour Ndekabdou, Roger Conli, mettez tout à fait le bon côté comme président pour le matin coup d'État. Très bien. On a les bien maintenant tout. La font couper, on a les moi, je suis capable de finir avec eux, et que sous ça, et avant de passer à l'autre point. Ok. Maintenant, qui ça va passer dans le pays? Et me toujours dit nous que c'est fini, donc vous le capitez. Et bataille ça qui a passé entre eux même là. Madame, monsieur, si t'es un leader vraiment, pendant qu'on a discuté entre eux là, il a battu entre eux, puis tout le monde est fini, oui. Peuple t'as pas le marché près dans villa d'accueil. Peuple t'as pas le marché près dans villa d'accueil, madame, monsieur, tout le monde a fini. Maintenant, vu que nous constatons, KPT a pas capable, il y a goumé entre eux, international là, il y a une que yo échoué dans la démarche du KPT. Maintenant, il y a une proposition sous table. Madame, monsieur, hier, nous, en fait, dans la semaine qui se passe là, où tu ouais, maître, Caleb Jean-Baptiste, avec équipe conviction pour changement, yo clair. Yo mettez non, madame Jocelyne Casimir comme juge de la Cour de cassation sur la table. Bien qu'il a fait tout
pour madame, pour magistrat Florestal, qui est en cours de cassation. Mais je dis à femme, moi, dis nous, monsieur, faut nous veiller, monsieur. Et maintenant, dans toute mon nouvelle, ma ba au matin. Gon monsieur qui est Jean-L. Théagène, suivez Jean-L. Théagène. Oui. Ah. Bon, Jean Théagène, tout le monde connaît qui est-ce qui est. Madame, monsieur, l'information. Salut, monsieur Jean Théagène. Madame, monsieur, l'information de ce mardi. Gon groupe de Duvaleris qui campait derrière Jean Théagène. Et il y a organisé, et il y a un bon rapport avec le sénateur Rubio. Et pas oublier, madame, monsieur, qui est-ce qui Jean Théagène? Jean Théagène sont anciens candidats à la présidence, qui étaient, un membre influent dans G30, que moi-même, nous connaissons, nous te mettons sous pied. Donc, pour qui ça? 30 candidats à la présidence. Pays a pas jamais posé aux questions qui ça a opposé. En G30, t'es campé, il t'es participé dans retirer pays dans salle de dans la crise post-électorale, première élection que t'es faite là, madame, monsieur, dans le pays. Monter descendre dans le palais national sous président privé pour garder thème de référence qui t'a pas mené donc à réorganisation donc des élections. J'ai traité là comme acteur important un groupe constitué de 30 candidats à la présidence. Mais son leçon un candidat ça a été baillé. Et là m'a salué Jacques Sampeur, m'a salué madame Antoinette Gauthier, m'a salué maître Frécourt, maître Austin Février, monsieur Fred Boutus. M'a salué Durandis qui était là, qui t'a campé, comme ancien candidat à la présidence, qui dit, c'est vrai qu'il y a l'élection, que mon qui dit que pas de faire voir, mais c'était un exemple qui a été baillé. Que 30 candidats te dit, il y a un pays, nous allons goumer pouvoir, et puis nous dit que n'a mettez, mais nous n'en pas là comme nous, c'est 30 candidats, et ça comptait quand même sur la quantité. Parce que là, il y a 30 candidats à la présidence, c'est 30 candidats quand même. Eh bien, Jean-L. Théagène, il était joué un rôle important. Ok? Dans le moment ça. Madame, monsieur Jodia là, tu vas aller qui mettait pied à terre. Yo quoi que Théo Achille, toute équipe ça a permettre à tout. Yo quoi que Jodia, pays c'est Jean-L. Théagène qui est capable de venir comme président pour débloquer le pays. Bon, il y a la proposition toujours, il y a la proposition. Il fait midi 32 minutes. Et alors, matin, ou capable d'avancer avant que nous prenions mettre, et professeur Celiska, et ou mettre avancer donc sous question et sous question pétition on peut maintenant tout après on apprend et pour ça Celiska et puis nous la pression va inviter nous pour nous capable passer dans la dernière partie que ou même encore pour prendre avec question pétition. Mais madame monsieur bruit dans la République grand pile bruit dans moment on a parlé là en pile bruit par contre ça pas passer pita mais gain goumé en KPTA futur comme président monsieur Campé mine li gain nommé la monnaie comme chef police il dit que monsieur ça a besoin de coup d'état. Et il comportait en tant que président, il comportait en tant que chef. N'a regardé pour nous ça va passer, donc à la fin de cette journée. Oui, mais maintenant on va avancer avant de prendre pour le chef syndicat. Frère Jésus-Christ. Comme ça me dit nous ça déjà. Donc ça veut dire que si président menacé, c'est nous-mêmes qui nous fait nous. Nous-mêmes plus. Et dans gestion président qui vient dans le pouvoir, effectivement, ordonnateur, c'est lui qui peut nous baliser le président, gros cortège. C'est chaque fois, tout gros cortège là, c'est lui, c'est le président. Chaque ordonnateur comme président vrai. C'est pas vrai, Jean, pour le changer l'autre bagaille. Maintenant, appliquer, peut-être ça Christophe là dans tête, eh ben, il tout kembe. Il prend lui. N'a gouverné pour nous, faut tirer aller le bas. Sans Christophe, depuis mon monsieur, monsieur pas nous problème, oui. Et comme nous gérer avant eux, eh ben, c'est nous-mêmes qui créons mon sang, dans nous. Bien matin, gon petit coupure là, qui passe sur YouTube là, qui dém'a avancé, et puis le temps que Babas lui-même gère ça, parce que mon YouTube a souffri en pile,
Mouni tout a souffert en pile parce que gen petit coupé qu'a fait. Donc, en tout cas, et là, on a suivi le dossier, et non, Jean LTA Jeune, rivé sous table là. Est-ce que tu vas aller sur arriver imposer comme président provisoire? Pas qu'on est, mais quand pile lobby qu'a fait, madame, monsieur, dans le moment, on a parlé là, sur le dossier d'Haïti. Et le spectacle que, ouais, monsieur, dame, KPTO, donc, à profit là, vient fait que, international là, le secrétaire d'État américain, donc il a gardé là, si tu es capable d'aller plus vite avec le dossier d'Haïti. Pas étonné pour nous que avant mois d'août là, donc toutes données ont changé, parti bon donc dans le pays, madame monsieur. On allait. Alors Louko, nous gagne tout partout qui devant Villa d'accueil et Louko, ou obtenez tout partout. Gon bui dans téléphone gon bui. Est-ce que tu donnes bien? Allez non. OK, là nous trouvons au niveau des Villa d'accueil côté que nous connaissons et conseiller Alfonso lui-même qui demande pour renforcer et sécurité devant Villa d'accueil. Là nous arrivons au niveau des Villa d'accueil. Nous toujours la même disposition côté que lui-même qui devrait venir à la guerre. Actuellement, on parle ça avec vous là. Alors, donc, nous, est-ce que il y a full moon ou bien c'est la police seulement? Seulement la police. C'est qu'il y a toujours même gens, machine à passer, aller-retour, toujours même gens, qui vont venir à la guerre là. Bon travail et puis protéger tout. Et heureusement, nous t'es matin débat. Nous continuons. L'autre matin débat, c'était où même Esaü avec Bailly. Et puis, les n'a cherché tout partout, nous pas venus. Et puis, nous, les Bailly, nous dit Bailly, fait route la rue pour nous. Je dis à y correspondant. Bailly, ensemble avec nous dans le studio, il était passé devant Villa d'accueil. Alors là, et justement, donc, Kontaga dit, effectivement, donc, ma copie a privé là dans quelques minutes. OK? Mais il y a qui prend la rue déjà. Il y a qui participent dans la route déjà. OK? Donc, on arrive. Alors, nous avons ça, c'est le qui là. Conseil, on pile bagaille. Bailly dit, on pile bagaille sous Bounois. Bailly, c'est pas avec nous. Bailly, sort, Bailly. Nous avons professeur Célisca qui là tout. Qui sort, Jean-Pierre Bailly? Sort. Alors, moi, je dis bonjour Haïti d'abord, bonjour Haïti toujours, bonjour Haïti debout. Alors, me saluer nous, Louko, me saluer les matins tatot, et puis me saluer gros garçon là. Me saluer, Galette. Et puis, bien sûr, mettez en agneau. Alors, nous conforme tout que l'homme parle avec les matins tout à l'heure là, nous t'es passé devant Villa d'accueil là. Nous, ouais, effectivement, gain des corps et moi, FADH, moi, Simo, moi, DCPR, moi, ouais, et on équipe d'entité à Kagou, les têtes chargées. Et sur toute route, là, les m'a venir, yo fermé la rue, pour laisser des cortèges de 21 machines passer. Et, nous, ouais, 3 ambulances qui comptent suivre Jovenel, yo. OK? Qui passaient toute la direction via l'accueil. Il y a plus de voitures banalisées et sans plaque. Alors, justement, Bailly, c'est ça, mon nom dit, alors, m'de ba information tout à l'heure. Et, m'de ba information, bien content que, ou t'es pratiquement arrivé sur le lieu. Donc, là, nous, on a parlé là, donc, la police, OK, renforcer sécurité président Fridjan dans Villa d'accueil. Donc, on va compter pas passer dans fin journée, mais là, gon zinc maré là, gon coup d'état, et c'est ça Fridjan dit, non, mille rameaux. OK? Parce que sous comme il y a un descendant, l'aime passer devant Kaye Premier ministre. Correct. Mais ouais, en sécurité et renforcée. Et ça, c'est clair. Et commencé 22. OK? Les maps descendant, et, bah, yon ton petit gens. T'es gain 2 gros chars, et gros, qui même goûté à camion Marquio. OK? Qui t'es puis devant. Un gros crème, ouais. Bailly, nous va parler tout à l'heure, vu que nous, Célisca, sur n'a fini avec Célisca, nous va regarder tout à l'heure. OK? Qui s'est pas passé? Est-ce que qu'on y a monsieur pas quand même prendre une résolution contre Fridjan? Et si on t'arrive à prendre contre Fridjan, qui s'est pas passé dans le pays? Eh ben, dans CPTA, c'était devenu un véritable marché poisson. Mes amis genèg en dans CPTA qui même détaillé quoi ces femmes. Et définitivement, Conseil des ministres qui te prévoit hier là, yo te reporté pour un l'autre là, li sorti de 11h à 3h,
Et c'est là arrivé à 3 heures. C'est la scandale la pral pété dans ces PTA. Louis Gérald Gilles, Emmanuel Vetiller, Smith Augustin, nèg yo vexé. L'homme dit vexé, c'est gros mot sale nèg yo répété. Bon, il y a des ministres qui étaient là, qui tellement honte, yo viré do yo aller. Il y a une seule parole, Fritz Jean dit nèg yo. L'homme dit nèg yo, ce sont les 3 braqueurs de la BNC. Yo ka toujours croire au c'est président, c'est vrai. Yo ka toujours croire au c'est chef, c'est vrai. Yo ka toujours a touché gros magogo l'argent dans l'État. Y a volé tout dans l'État. Mais l'histoire de ce pays a toujours kembe. Qu'après Ariel Henry te finoué li nan impossibilité pour le rester dans le pays, eh bien paquet si cabrit politicien yo, sans nous pas wete pas mette, yo te prend Chimé Kingston dans Jamaïque. Là nous nan moi masse. C'est ça pour nous raconter si moun nou k'ap vini. Historien k'ap gen pour écrire livre yo, c'est ça. Après Blanc, te fin utiliser des politiciens influents dans pays pour te activer groupe gang yo. Et effectivement gang yo activé, yo fout diffé dans tout Port-au-Prince, yo crasé puis gros prison pays pénitentiaire national. Comme Blanc pas de gang formule pour le demander Ariel quitter pouvoir. Comme Blanc te wè nan Ariel, yon homme qui pas ka délivrer marchandise là, Jean Blanc vle là. Blanc te forcé. Ariel, li te mette Ariel face à l'impossibilité pour te retourner dans le pays. Ata même caleçon Ariel et voyer le bali. Et c'est là, paquet si cabrit yo. Famille Lavalas, Petite Dessalines, PHTK et alliés. Tout si cabrit politiciens honnêtes, tout si voraces politiciens yo. Yo te prend route al de capitale pays Jamaïque en bas l'obédience. Une organisation cocorate, une organisation corridor qui pas ni pip ni tabac qui les CARICOM. Et ça fait tout pays où est cap émergé dans zone nan. Yo pas dans CARICOM parce que CARICOM pas vos pipes tabac. Et c'est à partir de ce moment que CARICOM propose nèg yo malpropre te les KPT. Et puis yo entend yo composé de 9 moun. Qui est une première quand même dans l'histoire d'Haïti et dans l'histoire du monde. A dit fait ou remonter dans des pays je ne sais quoi. Je ne sais quand, dans des dates, je ne sais quand, dans des pays, je ne sais quoi, pour je nous malpropreté comme ça dans dimension KPT, CPT, qui réunit un bon petit vicier, qui t'a volé longtemps, qui continue à venir voler. Parce que pas de personne de KPT ça qui gon bon passé. Que ne quitte juge, que ne quitte sénateur, que ne quitte tout, c'est des qui gon passé, qui trouble et qui obscure. C'est volé, yo t'a volé dans la société. Et jodi c'est pété après nèg ça fait considérer yo comme étant président. Et c'est là le pays a commencé. Ou bien c'est la descente aux enfers là a commencé. Et à partir de ce moment, 1er juillet 2024, Bouikouri nouvelle la gaye, yo kembe, beaucoup nouvelles gaye, yo kembe 3 nèg, preuve à la main, message téléphonique, yo montré côté nèg sa yo, a supplié, a fait Raoul Pascal Pierre lui chanter, pour yo te prendre 100 millions de gouttes nan men, pour yo te reconduire dans tête Banque Nationale Crédit, et même gelade ou même qui te commencé, manger comme là. Mais si vous permettez moi aller plus loin, dans page histoire n'a essayé écrit là parce que événement au passé déjà depuis événement passé automatiquement les classé dans catégorie histoire oui. Que ça soit bonne ou mauvaise belle ou laide mais depuis événement passé li tout tourner histoire oui. Et à ce moment
Pas de personne dans la société qui t'a qu'à parler de bagay ça pour yo pas courir avec vous. Parce que Haïti a même li composé d'une bande de voleurs dans plus haut niveau société a. Puis quand pense ça dans l'état seulement qui volé mettre là. Ou pas de s'acriver avec Jessica Telusma dans Pétionville que la police a arrêté. Jessica Telusma c'est un hacker qui a volé comme sous moun sous compte banque moun yo a piraté compte banque moun. Et bien dans première déclaration que Jessica Telusma fait by la police DCPJ, li dit il y a des employés en dans BNC avec Sogebank, pas BNC, en dans Unibank pardon, avec Sogebank qui bali information sensible sur client yo. Et mademoiselle là dit qu'il a volé plusieurs centaines milliers de dollars américains. Mais pas oublier Jessica n'a pas travaillé seule. Elle a des complices à l'intérieur des banques. Et nous pas un comportement monde qui gagne l'argent dans le pays. Nous avons une élite économique qui mal fait l'argent. Pas tous les moyens la fait commerce. Li fait commerce, le Haïti bon, li fait commerce pire de le Haïti pas bon. Et nous t'attendons des dames ça qui t'a fait une très belle logique, mais effectivement c'est la vérité. L'eau Haïti a crasé là, qui sa grande nègre l'a fait? Ou elle propose tête li comme pont pour résoudre problème d'insécurité ah non. Comme tout route yo, comme li bloqué tout route yo, li acheté hélicoptère, li acheté avion, li acheté gros bateau pour faire voyage interdépartemental yo. Ou j'aime de côté secteur privé haïtien plein. Ou j'aime de côté gros nèg yo plein non. Parce que même celle relation yo gen avec pays c'est commerce. C'est ça où les bourgeoisie comme plat de là, on bourgeoisie qui acheter qui vendre. Mais on bourgeoisie qui pas impliqué dans rien dans pays et c'est ça qu'il faut insécurité à durer comme ça oui, la bourgeoisie haïtienne camper des insécurité parce que c'est eux qui mettent li. Yo fait graisse yo la donne. Et puis même bourgeoisie ça pour yo capable gérer leurs arrières et puis yo utilisent un bon petit vicier dans tout secteur qui pour faire marchandage, matraquage, communication pour yo. Et quelque part c'est image ça qui passait hier là. Côté Fridjan dit information oui. Fridjan déclaré à Emmanuel Vertiller, à Smith Augustin et à lui Gérald Gilles, lui dit messieurs, l'argent nous gen nan men nou à remettre li. Parce que Fritz Alphonse Jean, il est de la mafia économique haïtienne. Son nèg qui a volé longtemps Fritz Jean yé. Donc c'est pas aujourd'hui à Fritz Jean dans pouvoir mettre là, c'est quelqu'un qui connaît le pouvoir et qui connaît les transactions économiques aussi. Et Fritz Jean dans économie, dans finance. Attention. Oui, il y a une grande différence entre économie et finance. Et ça fait un ministère économie et finance. Ça veut dire, Fritz Jean connaît tout poste qui gagne gros millions là-dedans yo ka boissé, Fritz Jean connaît. Oh même Fritz Jean tande qui dit nèg yo al remettre cob ça, mais Fritz Jean prend cob là nan l'autre nèg do oui. Ça Kembe Jocelyn Villiers dans tête APN. Répondez à cette question. C'est Fritz Jean Kembe. Qui est-ce qui Kembe nomme le Ramon dans tête APN et dans tête la police? Fritz Jean. Ou j'aime te parler de police Kenya yo encore? Mais finalement, pays a tout nos boîtes fatra net, oui, monsieur. Et puis, ouais, presque tout le monde a cherché pain. Et puis, ouais, équipe qui quoi, tout le monde grand goût dans le pays. Qui t'aime fait logique ça tout petit avant? Est-ce qu'on connaît yon moun qui est à l'étranger? Non, tête moun qui est à l'étranger, tout haïtien c'est vicieux. Tout haïtien c'est raquette. Gen moun à l'étranger la kaka vinn voyer l'argent non li kwe niveau ak degré misère en Haïti li ren en pile haïtien raquette. Mais c'est pas vrai. C'est pas vrai mettre là. Gen des haïtiens qui gen graine dans bouda toujours et qui campé femme qui pas nan voler dans pays.
Gen pile nèg dans l'état qui croit tout journaliste c'est vicié. Mais nous tous connaissons qui est-ce qui journaliste qui vicié yo. Regardez, depuis nèg dans l'état et puis il prend journaliste là comme un mendiant pour la plupart. C'est pas vrai. Il y a des journalistes jusqu'à présent qui ont fait travail au clair et qui pas dans volé à nèg qui pas dans chèque dans l'état. Et qui chaque encore ba un journaliste, on tire l'argent bonbon. Et là on regarde dans assiette un journaliste qui a volé même Jacques Nèg dans l'état ou pas ouais vient nous zo. Et c'est pour nous honnête pour nous dire ça. Après nèg iso vive dans sang yo, gon association criminelle gang et ces journalistes yo yé. C'est ce qui fait depuis nèg dans l'état. Depuis ou parler ou font discours qui pas dans faveur. Et puis premier discours gen de ou, li traité comme si de mendiant, de journaliste qui grand goût. Mais oui, il y a des journalistes qui grand goût mais qui honnête. Et sauf que m'pa konn qui ça ne prend pour grand goût. Grand goût veut dire un monde qui pas ka résister, un monde qui pas ka kembe. Grand goût veut dire un monde comme si et même s'il gagne on sac duré la kay li gon ti monnaie l'argent l'école li payer mais li insatisfait. On souffre coûte. On trip coupé, c'est ça de grand goût. Mais depuis nèg la satisfait de ça lié, de ti salaire lié, même le radio pas payé, gen des journalistes qui kembe là qui pas et qui pas nan longer couille. Et quelque part d'autre, ou prend les pile loin dans société pour côté pays ça le crasé net, on a regardé non. Nèg yo somme Frit Jean Konya pour Frit Jean respecter comme moun qui gen droit pour voter yo. Ça dit nèg yo dit le fait que yo tout est là hier, Frit Jean te doit organiser conseil des ministres là. Regardez, depuis conseil des ministres là te fait hier pour arriver jodi côté n'a parlé là. Rameau pas tape dans tête police encore. Parce que plus gros rêve Emmanuel Vertilaire, c'est jeter Nomil Rameau. Puis gros rêve Smith Augustin, Gilles, c'est jeter Nomil Rameau. Et si gen un nèg que Frit Jean a protégé dans tête l'état là ou bien dans l'état c'est Nomil Rameau. Mais ou pral d'accord avec tout ça autant de m'a dit là. Et tant qu'on fait que lever dans dormi oui. Qu'on a fait qu'on t'a dit si gen bataille ça en de classe politique là. Eh bien, ça va pour Haïti, non, mec là. Les trois branqueurs de la BNC, ils défendent intérêt moun qui mette yo là, et ils défendent tout intérêt moun qui prend l'argent. Et regardez, gen pile nèg k'ap chauffer là. Regardez gen pile nèg qui pas même gen dormi manger. Tellement y a tant pour conseil des ministres ça fait. C'est pas pour Haïti la fête. Est-ce qu'autant de questions sécurité parler dans le pays encore? Où est passé le budget de guerre du fameux Fritz Alphonse Jean? Côté budget de la guerre, ça. Côté budget de guerre, Fritz Alphonse Jean. Ou pas fouti dit qui côté le passé. Et au compte pour qui ça? Parce que budget de guerre là, il pas ton budget de guerre pour Haïti. Fritz Jean vient à budget là, c'est pour lutter au moins faire moun faire silence. Qui haïtien qui t'attendait parler de un budget de guerre pour qui on pas content? Mais Frit Jean raté une belle occasion là tout. Alors ça c'est pour nous qui fait analyse. Mais pour moun qui défend Frit Jean, il y a toujours dit que monsieur pas gagné pour avec question occasion raté. Si ou gen directeur la police avant ou a protéger la protéger ou. Maintenant qui ça ou besoin et attendre non, Frit Jean t'a qu'à profiter des résultats là en matière de sécurité. Et moi nouvelle là pas parler. Frit Jean saute au cap dernièrement pour monter Port-au-Prince. Avion, monsieur là dedans, c'est l'heure rivé. Port-au-Prince, ouais, avion, pas de manquant rien pour t'exploser en l'air, oui. Regardez, avion, gondi fait la baille depuis l'heure décollé. Jouk li rivé Port-au-Prince là. Et Frit Jean questionne bagay ça, li dit, c'est bon malandré ça yo. Et ben, me dit non bagay, si gon grand nèg qui connaît qui est-ce qui vole dans le pays, c'est Frit Jean. Et pas mandem pour qui ça. Les crimes haïtiens, c'est des crimes financiers. Même question vivre dans sang, pas de question, bah, il bandit, pas vrai, mettre là. C'est finance qui est cachée derrière ça.
Ou j'aime tant de côté grand nèg la fait faillite en Haïti, grand nèg pas fait faillite en Haïti. Ou j'aime tant de côté tel banque dit fermé parce que pas de transaction. Bon Haïti crasé mettre là. Écoutez, Port-au-Prince à genou, au cap son boîte fatra. Haïti fermé, pays a pas fonctionné. Ça fait banque pas je me fait faillite. Parce que tout ça qui passe en Haïti là, c'est finance qui campé de elle. Et ça qui fait gain et Fritz Jean te parle de économie du chaos. Au bas grand nèg là, pas gain route monter descendre, qui ça grand nèg là fait? Li acheter hélicoptère. Li acheter avion pour le faire taxi, hélicoptère taxi avion. Et ou même qui nan masse là. Qui leur a sorti au cap pour Jacques Mel. Qui leur a sorti Jacques Mel pour descendre voir au prince, Gonaïve voir au prince ou pas connaît qui le. Et pendant m'a dit ça, merci beaucoup. Pendant m'a dit ça, en dans CPT a regardé, CPT a fond en miette mosso. Monsieur sac te hier pour fruit de Jean, te prend Colette Vertilet pour Vertilet te prend Colette fruit de Jean, li pas en pile. Ah oui, li pas en pile. Mais pour la faciliter que nous traverser dans l'autre information, eh bien, dans la ville locale, ministère de la Justice mande ouvertement là, et pour yo capable et arrêter plusieurs policiers qui d'après yo pour arrêter plusieurs policiers et qui d'après eux participé dans l'assassinat maître avocat ça non songe qui très connu dans la ville locale. Et puis il y a un ancien sénateur Zokiki Luc Mandelil yo débarqué avec un paquet de monde ban rara devant la cour d'appel pour yo vinn demander CSPJ désigner un juge dans cour cassation pour prendre tête pays avant 12 août cap vini là pour yo capable capoter CPTA et mettre dehors tout gouvernement net. Bon, c'est une très belle démarche. Mais CSPJ, yon juge dans la cour de cassation pas qu'à faire dans ça qui est là. Regardez pour un juge dans la cour de cassation, pays a aller même, li pral continuer les jours où elle pral aller là. Pas oublier moi ba nous qui ça qui possible pour faire pour Haïti. C'est yon nèg qui pour prendre zam. Zam ça fait que li gagner l'amour. Fait que li gagner patriotisme. Fait que li gagner remè pour pays en dans zam nan. Et puis chaque cartouche k'ap tire dans zam ça. Son cartouche qui pour restaurer Haïti. Pas oublier moi dit ça déjà, non ça qui gagne dans pays là, dialogue, élection, avant projet référendum code pénal, yo budget de guerre, li pas qu'à résoudre ça. Nous ka toujours touyer bandits yo. Mais pas oublier les bandits ne travaillent pas pour eux-mêmes, les bandits travaillent pour la classe économique, pour les bourgeois et une frange de la classe politique. Potko jam gen kouri dans pays d'Haïti. C'est Kounia qui pral gen kouri, c'est Kounia qui pral gen marron. La police dans ville Saint-Marc arrêté inspecteur Jean-Pierre Philippe pour connivence li gagné à gang dans département la Tibonite pays a. D'après autorité policière yo joine sous téléphone inspecteur message côté la négocier avec groupe gang yo pour capable attaquer ville La Chapelle dans la nuit dimanche 22 juin 2025 là. Ça autant de bandi yo attaquer La Chapelle. Coup de balle fait Mikalaou, commissariat boulé, moun mouri dans La Chapelle, c'est pas Dédé Blosaille qui pas pété. Mais en pile information tap sikile que gen gros l'argent qui baille pour bandi yo capable attaquer ville La Chapelle. Lundi ville La Chapelle, tout le monde connaît La Chapelle lui-même, c'est une localité qui trouvait entre département centre pays et département la Tibonite pays. Et m'te toujours dit, si et seulement si que nèg yo ta quitté coalition vivre ensemble, prend département la Tibonite pays ou bien mettez tête avec bandi bas gang griffe, nous me dit nous sous prêt pour nous capable perdre Grand Nord. Puisque nous connaissons
Grand Nord a composé département Latibonite, département Nord nord-est pays. C'est Grand Nord. Mais qu'on y a objectif coalition vivre ensemble, c'est arriver dans la chapelle, faire tourner territoire perdu, débarquer dans la commune Verrette et rentrer dans le département Latibonite pays. Voilà objectif principal bandit taliban ak Maozoyo. Et coup de balle continuer à chanter. Mais population nan pon sonde les autant de ça yo pas traité indifférent puisque yo dit si et seulement si nan moment là yo gen bandi bas grand griffe y a goumen avec jusqu'à présent yo poko capable remporter la victoire. Si bandit Liban Marozo yo ta rentré dans petite rivière de la Tibonite, dans pont sondé, dans commune Verrette, bagay la pral compliqué. Dans sens ça, jodi a bien bonheur dans matin, en pile citoyen paisible dans département la Tibonite pays, surtout dans pont sondé, yo te décidé bloquer route nationale numéro 1. Pour qui ça? Yon façon pour capable exiger une action urgente pour l'État haïtien capable prendre contre activité gang yo, surtout bandi bas gang grif yo, qui très actif dans la région Latibonite pays. Ensuite, bandi taliban Maozo yo qui est arrivé dans la chapelle. C'est pour raison ça, en pile membre de la population civile là, bien bonheur dans matin, t'es arrivé. Tendez bien, oui, bloquer route nationale numéro 1 pour empêcher libre circulation, pour demander l'État central ou bien pour exiger l'État central par responsabilité, yo, puisque situation de jour en jour la vin plus grave, situation de jour en jour la vin plus compliquée dans la population dans le département la Tibonite pays. Mais il y a l'autre information qui les amis abonnés à Côte Nouvelle. Jodia en pile moun protestataire dans pont sondé qui mettait inspecteur Sergio en mise en garde sous comportement face à Zach bandi yo dans département la Tibonite. Pont sondé Jodia qui c'est mardi 24 juin 2025 là, habitant Bala Tibonite. Moun kap vive dans zone pont sondé, lancé yon mise en garde direct contre inspecteur Sergio. Pour qui ça? D'après un pile témoignage, ça c'est mob dans département la Tibonite pays, population c'est yon même kap témoigné. Parole que nous bral répéter là yo. C'est pas nous qui disons, c'est information de bonne source, information confirmée, c'est information qui relayée par plusieurs médias.